Selem Mukul, koina Guwahati gese, ekta pulai rakhia loiya gese, Guwahati te kam dibo koriya, pulata gese, kono khobor nai. Tarpore ami koto jagate phone korlam, pulare pai na. Ei lagi bahut kosto te asi. Amar police case korlam, pulare kono jawab de na. Guwahati te gaib gese pulata. Thik ase, tumra jodi pao amar seletare, khobor dio, ei nombor ase amar ekhane. Khoborta jodi pai, te shanti pabo mane. Viewers, ami khan logote ekta case aha toh Maya Roy kurina yate ekta ama Lahorijan te boha laga. Tai moikhan ke ekta modot nimite aha toh tai la bacha 26 year old Mukul Roy kurina 9 tarik November te Awadh Assam Express pra Dimapur railway station pra Guwahati ulaishe kuishe. মিলা নাই, আমি ঠগাই আছে। গুৱাহাটীতো যাইছে আমি না, মিলা নাই। ক'ত ক'ত ঘূৰি আছে, নাপায় আমি ল'ৰাটো। আৰু মানুহ কৈ থাকে না, পাগলা হৈছে, দিমাগ বিয়া হৈছে কৈছে। কোন পৰা কয়? একটা সাথী লাগে কৈছে, বিয়া হৈছে, বিয়াটো, মাথা বিয়া হৈছে। এইটো লাগে টেনশ্যন বেছি আছে আমি। 5 mohina hoise viewers, tai etia missing ase koi ase, aro tai la ama pra koa nishina, tai la friends khan, sathi khan pra sob koi ase tai pagla hoise. Hoile bi tai Guwahati ulai ja toh 9 tarik te. Aro moikhan la hat te bi FIR ase yate, Khatkhati police station te tai la family khan pra file kura. Aro tai la Aadhaar card la bi sob ase information. Aro tai la ama pra koa hisab te toh, tai etia Guwahati te ja toh 5 months hoise missing. Etu bi notun job prospect pa karne tai Guwahati ulaishe kuishe. Aro aunty, apni bi kobo paribo, etu tai last apni ke ketia kotha kurishe? কৈছে, যোৱাৰ পিছতে না, 5 দিন, 6 দিন পিছতে ফোন কৰিছে, "আমা, আমি ভাল আছে, টেনশ্যন নাকৰিবা, আমি ভাল আছে, কাম কৰিব, পইচা পঠাব আমি, তুমি টেনশ্যন নাকৰিবা মা, আমি 500 500 কৰি ওলাব।" ল'ৰাটো কৈছে, এই ল'ৰা লৈ যাইছে না, ল'ৰাই কৈছে, "আণ্টি, টেনশ্যন নাকৰিবা, আমি মহিনা মহিনাতে আপুনি চুকৰাতে পইচা দিব, আমি কাম কৰিব, পইচা দিব, নহ'লে দুচৰা কাম দিব", এইটো কৈ আছে। আৰু লৈ যাই আছে, খবৰ নাই। পিছত ল'ৰাটো কৈছে, ফোন কৰি আছে, ফোন কৰি আছে, ফোন নাউঠায়। পিছতে আমি কৈছে, "কি হৈছে সুজয়? তুমি ল'ৰাটো মাথা বিয়া আছে, আমি লাগাতো নাপাৰিব আমি।" আমি যে, "ঠিক আছে, তুমি আনি দিবি, নহ'লে থানাতে ৰাখি দিবি, আমি গিয়ে আনিব।" ল'ৰা বিয়া হৈছে তো ঠিক আছে, আমি আনি যাব না। কৈ, আৰু ফোন কৰা নাই। ফোন কৰিছে, switch off, switch off, ল'ৰাটো চুইচ অফ, আমি লৰকা কা switch off. To etu manu tai pra koa hisab te toh tai la bacha Mukul Roy ke mati na lui ja notun job prospect karne luishe, aro etu manu toh Lomithi Colony thake kuishe, resident of Lomithi Colony ase kuishe, etu ekta manu ase, tai ke lui ja toh. Aro according to FIR, yate likhi na thaka toh, tahan FIR file kura toh, tai la bacha la mobile toh switch off hoina thakishe after few days Guwahati punchi na. Aro tai, etu manu tai ke matia toh, kam nimite matia toh, etu la manu, etu ke kotha kuri na bi, tai pra koa toh, tai la bacha ke ekta gari te drop off kurishe kuishe, tai ke ghor pothabole, tai la olop matha bia ase koi na, etu karne tai ke gari ekta te drop off kuri na, ghor wapas pothabo ena koishe. Hoile bi tai la bacha toh ghor puncha nai ena jani di ase. Aro etu la FIR la hisab te, tahan pra koa hisab te toh etu manu tai la bacha ke matia toh bi tai la phone bi switch off hoishe koishe. Aro etu manu laga ghor te bi family members ke log pabole jaishe koishe Lomithi Colony te. Hoile bi tahan pra koa hisab te toh tahan la FIR te toh family khan bi tahan ke threaten kurishe koishe aro abuse kurishe koishe. Aro etia apni khan la visuals te tai la family pra share kura hisab te between 9 and 10th November 2024 te tai Guwahati train station puncha logote tai bi tahan la family ke video ekta pothaishe aro video potha toh etia apni khan la visuals te bi dikhabo, etu last thakishe tai la known location Guwahati laga railway station te. Hoile bi 5 mohina hoishe, family para koa toh tahan yate Dimapur te bi FIR file kura nai, hoile bi Khatkhati police station te ase. Etu toh mohan laga ekta public service announcement ase to help the family if any whereabouts. Etia apni khan laga visuals te bi etia tai laga photo dikhai dibo, aro tai laga contact, tai la family contact number bi di dibo etia, aro apni khan la visuals te etu te tai ke dikhishe koile contact kuribi koina. Aro as mentioned, tai tai la sathi khan pra bi tai la family ke inform kurishe, tai matha olop biya ase, etu bi hobo pare. But then at the same time, ek tai la phone bi switch off, aro etu tai la whereabouts tu najane koina itya tahan janai di ase, aro they are desperate to know where their son is. Esther here with camera person Tamjan for Nagaland News Network.